Cześć widzowie, cześć youtuberzy. W dzisiejszym odcinku chciałem zrobić z Wami unboxing nowego interkomu od Seny 30K. Nówka taka do mnie trafiła, będę jej używać w najbliższym czasie. Wypróbujemy, zobaczymy co to cudeńko potrafi. Do tej pory używałem Seny 20S, też jednego z wyższych modeli. Bardzo fajnie się sprawdzał w naszych jazdach i kładowych i motocyklowych. Zresztą widzicie sami na tych filmikach, bo cały czas używam właśnie tego interkomu, ale przyszły zmiany, nowa technologia, więc ciekaw jestem co zaoferuje. Więc zróbmy unboxing. Sena Intercom 30K. Zaglądamy do środka. Oczywiście tak, na opakowaniu napisane mamy tak. Instrukcja obsługi w języku polskim dostępna do pobrania pod adresem i tutaj jest odnośnik do pliku, który trzeba pobrać. Także nie ma pewnie instrukcji w języku polskim w opakowaniu. Opakowanie już rozbieram. Co to cudeńko potrafi? Tak naprawdę nie wiem, słuchajcie, jest to pierwszy raz, kiedy ten interkom mam w rękach. Za dużo tak naprawdę o nim nie czytałem, więc zobaczymy co oferuje. Może później będzie więcej tej nagrywki, ale tutaj teraz unboxing, czyli rozpakujemy ten sprzęt. Dziobach. 30K. Na opakowaniu piszą kolejne rzeczy. Mesh Intercom. Co to oznacza? To sobie przejrzałem, słuchajcie. To jest takie coś, że ten interkom tworzy sieć z różnymi użytkownikami, więc możecie się sparować ze wszystkimi, którzy są w sieci jednym guziczkiem. No i później ten zasięg, jak to urządzenie ma 2 km zasięgu, to 2 mile chyba, kurczę nie pamiętam, 2 km. 2 km zasięgu, to tworzy taką sieć, taką pajęczynę, że jeśli ktoś wypadnie z zasięgu, to przez inny interkom będzie się łączyć do tego najdalszego. Czyli jakby robicie taką sieć, pierwszy, drugi, trzeci powiedzmy użytkownik, ostatni słyszy pierwszego przez tego drugiego, o tak, mniej więcej. A tych użytkowników może być 16 jednocześnie, nie? Sieć z 16 użytkowników. Także Mesh Intercom, Bluetooth 4.1, zasięg do 2 km, oczywiście wielokanałowa rozmowa, grupowy interkom, uniwersalny interkom, także słuchajcie, to urządzenie prawdopodobnie będzie łączyć się z innymi, jeśli w tamtych nie będą poblokowane protokoły, tak jak jest to, nie wiem, w Cardo na przykład. Ale to też już było w tym starym modelu, już ten łączył się ze wszystkim, tak jak na przykład ktoś kupi sobie nowego KTM-a, Adventura'a, to ten interkom czy Sena starsza łączy się z motocyklem, możecie się połączyć bezprzewodowo właśnie przez Bluetooth w interkomie i w motocyklu, połączyć się z motocyklem. Fajna sprawa, działa, to sprawdzałem osobiście. Wielozadaniowość audio, czyli słuchacie muzyki, a możecie w tym czasie rozmawiać. Możecie udostępniać swoją muzykę, są komendy głosowe, łatwy przycisk obsługi kółeczko, aplikacja na smartfona, która działa bardzo fajnie, może być używane kiedy będzie ładowane, w trakcie ładowania, wodoodporne. To stare urządzenie myłem pod kranem, normalnie szczoteczką do zębów po tych naszych kładowych wyjazdach i nigdy z niczym nie miałem z nim problemów. Budowane radio, upgrade'owane oprogramowanie. No i opcjonalny pilot do obsługi interkomu, ale tego pilota nie ma tutaj w zestawie, z tego co piszą. No i tak, zaglądamy do środka, słuchajcie. Do tego interkoma na chwilę się będę. I nożyczek też. I zaraz zobaczymy, co mamy w środku. Jak wygląda ten zestaw. To jest Sena, jeszcze raz przypominam, interkom Sena 30K. Piękne w ogóle opakowanie. Słuchajcie, widać, że to jest urządzenie nie byle jakie. Tak bynajmniej wygląda. I teraz zaglądamy sobie do środka. Oczywiście już tutaj mamy jakieś ostrzeżenia po angielsku, żeby się czasem nie pokaleczyć. No i słuchajcie, w pudełeczku wygląda nieźle. Kubeczko przykryte, pokażę Wam jak fajnie jest spakowane. Widać, że to urządzenie nie jest byle jakie. Zobaczcie, świetnie tutaj jest spakowane. Ładnie wygląda, ładnie oklejone. Widać, że to jest urządzenie, które jest jakościowo na pewno bardzo ładne, bardzo fajne. Baza do interkomu widzę, że
identyczna, taka jak była w Senie 20S, także widzę, że to będzie wszystko pasować i bardzo dobrze, bo mam kilka baz do tych interkomów w różnych kaskach, więc będę mógł sobie to urządzenie stosować tak jak do tej pory na tych samych bazach. No i tutaj mamy samo urządzenie. No i na pierwszy rzut oka, słuchajcie, zobaczcie sami, urządzenie jest ładne takie, kurcze, błyszczące normalnie, ale nóweczka, funkiel. Super sprawa. Te stare mi tu wyjechało. No i też jest troszeczkę większe z tego co widzę. Tak, zobaczcie. Widać to, że jest troszeczkę większe, tak jakby miało doklejony ten tył tutaj jest diodka jakaś. Także tak wygląda to urządzenie. Fajne. Widziałem, że jest tutaj jakaś antenka, także ją sobie rozłożę teraz. O, widzicie? I antenka jest teraz bardziej do tyłu, tak, z przodu do tyłu idzie. No ciekawe jak to się będzie sprawdzać. No i oczywiście mamy tutaj jog jack, czyli te pokrętełko, które obsługuje ten interkom. Na górze guziczek, z tyłu guziczek, jog jack, który też się wciska, antenka, tutaj diodka. No powiem Wam, że urządzenie wygląda bardzo bogato, naprawdę bogato. Ciekawe jak będzie się sprawdzać. No i jest troszeczkę cięższe niż tamto poprzednie, ale to przez to, że chyba tutaj bateria jest mocniejsza. Z tego co z grubsza przejrzałem, to chyba właśnie działa trochę dłużej. No i tutaj mamy taką wkładeczkę. Lecimy więc dalej. Co tutaj jest jeszcze w tym pudełeczku magicznym? Jest tutaj sporo rzeczy. Mamy tak, całkiem porządną instrukcję obsługi. Widzę, że wielostronicowo jakąś. No, tak, z takim haczykiem można sobie ją zabrać ze sobą. Natomiast słuchajcie, wydaje mi się, że ta instrukcja nie będzie potrzebna, bo ta cała funkcjonalność jest też w komórce. Możecie sobie zainstalować tą łapkę i to mieć. To wrzucimy ją na razie do pudełka. Instrukcja obsługi. No i tutaj mamy zestaw różnych rzeczy. To jest, słuchajcie, cały zestaw rzeczy, które posłużą nam do montażu tego urządzenia. Ale wiecie co? Chyba to po prostu odstawię na chwilę. Ciaba. I sobie rozłożymy to na stole. Mamy tak, gąbeczki do mikrofonu, 4 sztuki, przylepiec do zamontowania bazy, także można sobie tą bazę zamocować przyklejając ją po prostu do kasku. Nie musicie na klempa to zakładać, czyli na zacisk. Jest tutaj też narzędzie do obsługi śrubek od zacisku. Przewód audio, mały jack, jakiś taki, chociaż jakiś mały jack, mikro jack, chyba do podłączenia zewnętrznego źródła analogowego. Interkom, żeście mogli słuchać muzyczki z waszego ulubionego Walkmana. Tutaj mamy zestaw przylepców różnych, żeby przylepić sobie mikrofon i inne rzeczy w kasku. Tu mamy mikrofon taki malutki na kabeleczku, czyli do kasków zamkniętych, gdzie macie szczękę, możecie sobie to przykleić. To też widzę, że tutaj się odkręca po prostu, tak jak w starej bazie, jest to tak, dokładnie taka sama baza, więc po prostu to się odkręca i mogą tutaj włożyć i podpiąć po prostu drugi, inny mikrofon. Tutaj mamy przypięty w tej chwili mikrofon na pałąku, taki najbardziej standardowy, jaki się używa. Tutaj mamy drugi mikrofon na pałąku. O, proszę bardzo. To jest do tych kasków najczęściej się używa, które mają daleką szczękę, więc wtedy możecie sobie go zamontować w środku w kasku i jeśli macie daleko wysuniętą szczękę, to tutaj to wtedy sięgnie i będziecie mogli sobie dobrze to zamocować i blisko ust, bo to jest ważne. Jak macie blisko ust zamocowany mikrofon, to wtedy Was dobrze słychać. Zresztą widać to na niektórych moich filmach, gdzie z poprzednią sceną S20 czasami jak jeżdżę, mam tą przystawkę w szczęce, tutaj to zajrzycie po prostu na filmik z tym jak nagrywać audio. We vlogach tam pokazuję jak to robię. Także to wtedy słychać lepiej. No i tutaj mamy jeszcze co? Mamy gąbeczki na słuchawki i mamy przylepce do słuchawek, żeby je zamocować sobie w kasku. I jeszcze coś tam było w tym kartonie. Coś ciężkiego. Zajrzymy. Tutaj mamy, proszę Was, jeszcze masę kabla. Jest tak. Przewód do podłączenia do komputera, taki jaki był do tej pory, także jest dalej taki sam, tak jak w telefonach Samsung i innych. USB, no i mamy ładowarkę USB mocy 900 mAh. 900 mAh.
czyli tą ładowarką nie naładujecie smartfona. To jest za słaba ładowarka, natomiast naładujecie nowy interkom Sena 30K. No i co? Tak wygląda ten interkom, zestaw. Sam interkom mi się bardzo podoba. Fajne, powiem Wam, wykonanie i jakość tego produktu wygląda naprawdę bardzo zacnie. Nie mówię dlatego o tym, że lubię tylko Seny, ale słuchajcie, z tej poprzedniej też, która też jest bardzo dobrze wykonana, jestem bardzo zadowolony i cieszę się, że mam, i teraz cieszę się, że mogę przetestować dla Was to urządzenie, że będę mógł z nim jeździć w najbliższym sezonie i zobaczymy później, na koniec opowiem Wam, jak się sprawdza, bo urządzenie wygląda bardzo fajnie, a z tego co wiem z opisów, zaraz może sobie zajrzymy, gdzieś tu mam tablet, w opisie jest podane, że urządzenie działa dłużej na baterii niż to poprzednie. Po prostu mamy tak, zaraz zobaczymy specyfikację. O, jest. Czas działania na baterii 13 godzin non-stop rozmowy, 8 godzin działania w Mesh Intercom, czyli w tym połączeniu 16 urządzeń w dużym zasięgu. Nie podają czasu czuwania. A to ciekawe. Nie wiem jaki jest czas czuwania. Jest czas działania na tym. Ładowanie 1,5 godziny. Szybkie ładowanie 20 minut. Nieźle. Nieźle, naprawdę. Szybko. 20 minut można na szybkim ładowaniu, czyli prawdopodobnie na takiej mocnej ładowarce sobie to naładować. Jakiś porządniejszy. No i reszta to interkomy i opis interkomów na tym. Także słuchajcie, bardzo fajne urządzenie. Polecam Wam zajrzeć też na stronę Sena.com. Tam znajdziecie wszystkie informacje o tym urządzeniu i innych z Seny, których po części jestem trochę fanem, więc zajrzyjcie tam. I oczywiście, jeśli chcielibyście nabyć takie urządzenie, to zapraszam Was na yamasklep.pl, gdzie właśnie to urządzenie możecie sobie kupić. Tam jest też dokładny opis. Jakbyście zamawiali, to dajcie cynę w komentarzu, piszcie wlepa od Fabik Moto, to obsługa logistyczna sklepu dorzuci Wam moją wlepę, zupełnie za darmo. Także zapraszam Was na yamasklep.pl. Tak wygląda interkom Sena 30K w moich rękach do założenia na kasku. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Piona, cześć!